نحمده ونصلي على رسوله الكريم. Aijja 7 tarík, 12 mac, 2020. Rohingya Tehkikati timor torfóttun 110 nomboror mesej iyanore share gora zar. Zedún báinde mesej iyanore fúnibo, beggúnore Rohingya Tehkikati timor fottí uggúa memboror torfóttun assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar moudu óiyede bácan soror mutallek, ziín niki añárar koumore bout dhila torika loiyóre héçe loi zaibolla buli kucíc gorédde híyan. Allah taalar bicí dhoóñr ehsáni, bicí dhoóñr ekkán meherbani, hás goríyoré ziín niki Bangladec sorkar adde Bangladec awam ókkolor, pablik ókkolor uore ekkán nek ham goríbolla buli kobul goijjé. Kintu aijja manúic ín hoçé giyé goi, cúruttu cúruttu añárar Rohingya koum rifuzi óiyoré baade nize no háiyoré, nize hostor maze tákiyoré añárar Rohingya koumoré beca beci sáaijjo goijjé de asé. Hé cúzuk híba, e manúic ín, e manúicor zibá uggúa niyot accíl ín ehóno asé, kintu thánda kiyá ói giyé goi? Rohingya Tehkikati time ínor mutallek beca beci talac ókkol goijjé, goríyoré notija eddúr maze foóñiccé de murobbi ókkole, yá baade añárar aró beca beci zagar maze ziín niki añárar loi zorito asé de manúic asé, tararó report loiyóre yián notijar maze foóñsa giyé de. Kessú manúic midiyar sáhara loiyóre añárar Rohingya koumoré bodnam goríbolla buli kucíc goríyoré, ze manúic íne Allah taalaré razi goríbar moksód loiyóre añárar Rohingya koumoré beca beci sáaijjo goijjé ar sáaijjo gorát accíl, híinoré aste aste dure gorí felaiyé, aró dure gorí felibolla kucíc gorédde yián faa giyé. Kintu fottí uggúa maincóttun yián buzí faron sá, e zominor uore zedún boncó asé, zedún zati ókkol asé, zeto decór manúic ókkol asé, zeto zati, mani Adom zati ókkol asé, inor bútore gom adde hóraf fottí uggúa zatir bútore asé. Kintu añárar Rohingya koum foraleka nái, talimottún bicí dure, talim hásil goríbolla buli honó mouka no fa zalem sorkaror karone, Borma zalem sorkaror karone. Yá baade yó honó elóm sára uggúa koum eddúr asé de híyano beca beci Allah pakor ehsáni ar meherbani, yián añára onorattún buzí faron sá. Yián etolla buli hoó zadde, bácon soror maze añárar koumoré kissú dúka de de manúicor kaijjokorom loiyóre añárar koumoré dúka diyóre héçe bola zuri zur gorí loi zaibolla buli kucíc gorér, kintu añárar musolman báiyain, Bangali ók ba oinno zati ók, tarár bútore alem ó asé, beca beci Allar woli ókkol ar dindar manúic ókkol asé, alhamdulillah, Allah taalaye kaim rakók. Kintu tará cúk hái roiyé, nizam mari roiyé. Yián karon ki? Ín koum bála no, íne bicí eçe ottisar gorér, ínolla buliyóre fura Bangladec, hás gorí Sittang distrik bicí birukto ói giyé goi. E kisimor kissú héyalat loiyóre nizam mari roiyé de híyan buzá zar. Lekin Allah taalar wasta, Allah taalaye becók mumin ókkol beggún afosor maze bái bái híyan hoói diyé. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. صدق الله العظيم. Allah taalaye ki hoiyé, becók mumin ókkol beggún bái bái. Tóile afosor maze tuáñra milamici goríyore solo ar Allah taalaré dhoro, taki Allah taalaye tuáñrare rehem gore fán. Zodi Allah taalar rehem, korom, Allah taalar muhabbotor zodi hissadar, yani hásil goittó sá, hókdar bointó sá, tóile ar uggúa mojbur musolman loiyóre husne suluk goron yián beca beci zoruri. Etolla buli añára beca beci Allah taalar uore acá goríyore añárar musolman báiyaindóre Rohingya koumor torfóttun dawot dir, añárar mosola yiánoré añárar Rohingya koumor ektiyar hísafe fésala goron zoruri. Ar hás goríyore dindar manúic pablikor bútore beca beci asé, héndilla sorkari bibinno bahinir bútore ódode hókore fosón gore de manúic asé. Acá gorí de beggúne añárar Rohingya koumor mosola yiánoré niyai bafe, mani bisar gán gorí zaibo ar fésala gán gorí zaibo. Kiyólla añárar koumottún eddúr odikar zorur asé. Ziyánot asé, yiánor maze mani rifuzi kemp bortoman zeçé asé eçé Ódode fura duniyaiye hítarar hóros birasin beggún sáajjo ziín niki asé gorí zar. Bangladec sorkar ek kisimma híyanor maze aró faidat asé. Tóile hé zagar maze bout manúic to Bangladeci nagorik zará niki asé, tará to mani rastagháte gúm zadde, rait haçedde asé, tóile sáajjo ziín gorá foré taráre goró na, na hítararé na hók. Añára to sirif kissú dinor mehman. Añárar bisargán zodi fura duniyar law hísafe zodi ói zargói de óile añára uggúa eçé sóñço bacca foijjonto no táibo. Beggún ódode nizor nizor zagar maze soli zaibói. Añára Rohingya koumore Rohingya tehkikati timor torfóttu yián mocuwara diya zadde. Añára onará beggún age ettefak accílam, ehón na ettefak iín hontú cúru ói gelgói. Añárar koumor bútore kissú manúic héçe giyé. Ar Bangladecor bout midiya, mani bout nius cenel ókkole héçe zaiyére manúicorttún intarviu lor. Mani zune intarviu der, iín ki kúcir sáte der, naki honó mojburir maze der, yiáno ekkána gorí intarviu dehódde hítara honó folo goijjó né, buzíbolla cesta goijjó né, yián buzí faron beci zoruri. Kiyólla buli hoóidde uggúa manúic sairó kinattú sagor, hom az hom 2.5 gónta, 3 gónta lagibó, cif loiyóre héçe zaite. Héçe ki sóhulot táibo? Ar héçe añárar Rohingya koume kissú goríbar odikar no táibo, híyan héçe rules, héçe híyan ain, kanun. Tóile héçe añárar Rohingya koum kibábe hon sistemor maze héçe kúcit asé de, razit asé de, ziín niki intarviu ókkol lor, iín naki añárar koumor bútore hodún ziín niki koumor háyen ókkol asé, koumor goddar ókkol, dalal ókkol asé, naki híin intarviu der. Otóba na honikore mojbur goríyore intarviu diyabar, kiyólla yar age yó añárar Rohingya zati héçe kissú accíl, taráre maiddur goijjé de asé, taráre héntun eçé wapes foóñsai dibo hoiyére, taráre none bek tekó diyóre baade amotto wapes no foóñsa. Toi tará ziyóttor maze héçe táibolla razi nái, hé surotor maze taráre maiddur goijjé de, mani zohóm ói giyé goi de, tokolif faiyé de, hé manúic haspatalor maze fori roiyé de, héen oddó asé. Tóile edúkkun zulum goríyore baade héçe manúic kúcit asé, bout kisimor sóhulot ókkol faibó. Iín intarviu dedde iín hoddúr hákikot yián añára Rohingya tehkikati timottuno zana asé. Hétolla bóli añára Rohingya zatir torfóttun Bangladec sorkaror hañsé yián onuród gorá zadde, Allah taalar waste añáráre zur goríyore bácon soóror maze loizaibolla bóli cesta no goró. Añára bicí zulum háiya manúic, aró mozid añárar uore zulum man no gorón nan behétor óibo. Ar zodi goródde óile e hotá yián fore zaiyóre fura duniyair maze sairó-mikká ói zaibogói. Híyattor maze fura duniyai thíyattún óito fare honó kisimor saf sísti gorá zaibo. Toi iín beggín óiye de foóila nomboror maze izzotor waste háni, kintu añára Rohingya zati híyan honó hálotor maze no sai. Añára saidde ki añárar duk hoctho ziín asé iín buzíbolla kucíc gorá zouk. Yá baade bácon sór héçe zaá bebosta gorá giyé, bondobos gorá giyé, gorók, bála hotá. Ziínor hók hítararé héçe raká zouk. Zará niki héçe táibar héddur kabil manúic asé, taráre héçe raká zouk, ziín niki Bangladecor maze ehón rasta boiçá rait din haçadde asé. Hók hítarar. Yá baade duniyair maze aró ziín niki muktalif kisimor tonzim ókkol asé, zodi bácon sóror mosala yián zodi estop no ódde óile, no rukédde óile, tóile yián fura duniyair maze sairó-mikká foóñsi zaibogói. Yián Rohingya koumor torfóttun cesta gorá zar. Yá baade añárar Rohingya awam ókkol, añára onoráttun ki gorá foredde? Yiánor hélaf añárattun tíya foredde, kiyólla añára honó héçe zaibolla honó hálotor maze razi nái. Kintu añáráre héçe bout kisimor dúka diyóre, bout kisimor sailbazi goríyore, añárar koumoré héçe hín loi zadde, héçe kúcir sáte honíke zadde no. Óito fare ze manúic niki eçé cómnor hátsiyot gúne, otóba zarár uore boro boro kes fith ói giyé goi de asé, manúic hín héçe zaile zait fare, kiyólla hítarattún zibon basa forer, foran basa forer, yíanolla bóli. Ar añára Rohingya zati ókkol beggún age zendilla niki ettefak accílam, acá gorídde ehóno héndilla ettefak tákiyum. Kiyólla óito fare kissú maincé yián sinta goródde óibo, añárálla bóli honíke no mater, añárálla bóli honíke honó kisimor sinta no gorér. Kintu añárar zahiri toror uore dhoóñr ziyán niki añára nizoré nize basibar saman asé, híyan óilde ettefak. Añára onora beggúnottún ettefak ói tágon nan beca beci zoruri. Zodi añára ettefak ói táki de óile Allah taalar nusrot, Allah taalar modot añárar uore aibó. Yar bade añára onorattún yián mani luwa foribó. Fura duniyar zedún dec ókkol asé, beggúnottún yián, beggúnor uore yián lazim de, zoruri de, hítarattún añárare hár kisimor hefazotor ziín niki rasta ókkol asé, híin añáralla bóliyore toiyar gorí don. Añárare hefazot gorón ítarar uore lazim. Tóile duniyar honó dece ba honó koume yián añárar uore zur gorí nofaribó de, mani añárar ektiyar sára, añárar fosón sára honó ekkán hítara héndilla fáisala goríbolla. Tóile añárattún híyanor maze ziín niki eçé koumor bútore hodún dalal ókkol niyoliyóre, añárar koumoré dúka diyóre héçe kissú manúic loizai faijjé de híyan dahá zar. Tóile ziníc híyanottún basibólla bóli añára onorattún beca beci zoruri óiye de ki, añárattún ettefak ówa foribó, ar mocuwarar sáte ham beggún gorá foribó. Allah subhanahu wa taalaye añára onora beggúnore sída rasta bái salok. Híya baade 111 nomboror mesej ekkán aibó. Híyano acá gorí de beggúne fúni saiban, ar hás gorí héçe manúic utarar mutallek kissú hók adai gorí diya zaibó, zará niki dúka gorér koumoré, dalal ókkol ziín asé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.